Pe bawn ni'n cynnig arian da i ffrindiau a chydnabod heddi am ddyfalu beth oedd Llyfrgell sy'n blentyn, rwy'n siŵr y cawn ni gadw'r arian. Oherwydd pryd hynny, pryd bynnag o gyfynnu i fi beth o'n ni am fod wedi tyfu'n fawr, yr ateb oedd brenhines. Ac fe glywes mam yn adrodd droion mod i wedi dweud wrth i hi rhywbryd, pan fydda un frenhines, mi frynau ffroc sydd dan las i chi. Alla mod i'n synhwyrol am yr bryn oedd arian gatre a bod gan y frenhines ddigonedd ohono. Mae'n bosib hefyd mod i'n gwrthryfela yn erbyn y dilla tywyll a wisgau mam bob amser fel eraill o'i hoed yn yr ardal pryd hynny, ond bod y frenhines yn edrych yn grand iawn a lliwgar neu lluniau. Wn i ddim, ond fe wn mod i wedi colli'r ffordd rhywle. Ches i mwyn y mudiad, ond fe es mor bell a bod ni'n oweisio neu mawr hydu am ran helaeth y mywyd. Mae'n siŵr mae un o'r resymau pam na ches yn ymuniad oedd i fi dreulio cymaint o amser gyda phob math o fudiadau Cymraeg, mewn cyrsiau, cynadleddau, pwyllgorau, ysgolion haf, nosweithi llawen, steddfodau ac yn y blaen, a ffrinwyr y llwybrau na'n arwen at orsedd Prydain Fawr. Ro'n i'n 11 o blant ar fferm fach fynyddu Cae Tudur yn ardal Blaencaron, rhyw 2 milltir o Tregaron. Peth cyffredin oedd teuluodd mawr pryd hynny, 10, 12, a 40 o blant mewn un bwthyn bach, hen dinos uwch lawn tu ni. Mewn amser pan wneud popeth a dwylo ar y fferm ac yn y tŷ, roedd nifer y dwylo yn help mawr, ac ysgol a chapel a chymdeithas ar ei mantes hefyd. Rwy wedi ceisio dyfalu droion sut yn y byd y gallodd yn rieni ni ddod i ben ar ei digon o fwyd a dillad i'r plant i gyd heb sôn am ddim mwy. Ond dyna fe, fydden nhw'n tyfu popeth bron, byth yn prynu'r hyn a gallid i godi ar y tir neu fagu mewn twlc a beidi a ffald. Dim ond pethau fel te a siwgr, halen a reis a chrens fydden ni'n ei prynu. A hynny ag arian yr wyau bydden ni'n ei cario i'r dre mewn basged fraich fawr drom a chael dimau am hynny gan Martha Pwrswyddog o rai oedd ni casglu. Pob tamed y fwyd yn cael ei wneud gartre, yn fara cymysg a chacen yn y ffwrn wal, rwy'n clywed nawr wres y tŷ adeg grasi ac ar rogle hyfryd y torthau ffres. Neu caws a menyn a'n breichiau ni'n wyw gyda'r corddi diddiwedd. Does rhyfedd fod pobl yn credu fod hifen wedi ribo gan i fod e mor hir yn torri. Fe fydde gyda ni ddigon o ffrwythau a darten a thwmplen rhwng falen yr ardd, y coed eirin o gylch y tŷ, eirin per a rhai sirber. Llestedion bach ar y cloddiau, afangochion a mwyar dion, a llygeiron ar wain, a bita rhai nes bod yn cegen i bob lliw. Pob pilyn o ddillad yn cael ei wneud gatre, a dynes o'r ardal yn dod am ddyddiau i newid pethau'r plant hun i'r plant iau. Brethin o wlan yn defed ni yn siwtiau parabith. Blancedi a charthenni o'r gwlan yn glid ar ein gwyliau, a nifer o ehyddion a ffatrioedd gwlan yn Tregaron, ac un hefyd yn ein cwmni. Bod y bywyd yn bryn a chaled, ro'n i'n ddigon o blant ar yr eilwyd i gael hwyl gyda'n gilydd. Charwn i ddim bod yn unig blentyn ar fferm anghysbell bryd hynny. Ond ro'n i'n gymdeithas gyfan yn gorfod creu ein difrwch yn hunain gan nad oedd dim byd parod ar ein cyfer. Trwy lwc fe gawson ni fam a thad wedi ei donio'n helaeth i'n helpu i greu diddanwch. Dynes rhyfeddol oedd mam. Fe ddaeth y teulu fyw i'r fferm agosaf at Cae Tudur o gefn gar Pont Rhydfendiged wedi iddyn nhw gael eu troi allan am ddentro pleidleisio yn erbyn y torri o feistr tir yr arglwydd Lisbon. Dyna sut y cwrddodd i anhad a phriodi pan oedd y ddau yn 20 oed. Weles i erioed fam gi nath at ci o'r naill ochr na'r llall. Nghwf cynta i oedd am frawd a chwaer ei mam, ddau'n ddibriod yn Glanrafon Ucha, ac fe fyddwn ni'n mynd yno'n aml i chwalu a darllen y pentwr drysorfa fach a gadwau modryb jen ar y llofft. Fe oedd hanner brawd i mam Morgan Ifans yn weinidog yn Tregaron am yn agos i 20 mlynedd. Dyn tal urddasol patriarchedd iolwg, yn gwisgo het silc a ffroc cot ar y sil. Wedi bod am gyfnod yn ysgol ramadeg Ystradfeirig ac yng Ngholeg Trefeca, ac yn cael ei gydnabod gan y prifathro Thomas Charles Edwards fel ieithydd da mewn Hebraeg, Groeg a Lladin. Fe glywes lawer am ei ddylanwad mawr yn y lle, nid yn gymaint fel bregethwr, roedd e'n ddigon sych a dweud gwir, ond fel personoliaeth. Fe allai wacau tafarn medden nhw, dim ond cerdded i mewn ac edrych heb ddweud gair. Pawb yn rhoi peint lawr ac allan fel llygod. Ond yn ôl a fi at aelwyd Cae Tudur, fe allai'n gweld ni nawr yn oser geia, twr ohono ni'n eistedd o flan tân mawn ar lawr, o dan hen fantell simnau agored. Tad falle'n plethu lip, basged wiel i gario bwyd i'r anifeilied neu ddawn at y tŷ.
neu'n gwneud ffyn a hynny'n grefftus rhyfeddol. Rhai o'r bechgyn yn addu llwy bren neu lydwed a chyllell gam. Roedd gwobre am dde felly yn steddfodau'r cylch. Mam yn gwneud gweithane a blaen un o'r gweill yn sawnd yn y wain y mandi ffedog i. Gyda llaw fe weles un wraig yn yr ardal yn gwy ar gefen ceffil wrth fynd lan i'r mynydd i godi mawn. Ni'n e blant yn gwneud tegannau o ddefnyddiau cyffredin, 2 dwl o hen rilen wedi thorri a'i naddu'n big, dyna'n henw ni ar y top. Gwneud hwysl o bren collen a chwip a ratl o frwyn. A thrwy'r cyfan, mam oes dôr gyfoethog o hen rigymau, chwedle, posau a diarhebion yn twlu mas ambell bos. Am y cyntaf i weid, beth yw'r tŷ bach Llychornel, tân yn ei ganol, drws yn ei gornel, bian fe rwt. Bocs mwyddio medden i'r draws yn gilydd. Dwmbwr dambar lawr i'r siambar, 2 bimp yn erlyd 4. Godro. Morwyn fach oedd gan mam gi, wiri fach yw henw hi, dŵr o dani, dŵr o warni, siwt mae wiri fach efo fi. Rhod y felyn, medden ni. Neu gampau trethu tafod fel bwdramaidd wedi bwdrameiddio, 7 gwaith bwdrameiddiach nag y bwdrameiddiwyd bwdramaidd erioed. A fydden ni'n creu campau tebyg yn hunain. Am y cyntaf sy'n llafu llanfer pwll gwyngill ni. Ella enna fa i ar pwy well ag bwyn ag geri eich o yn dier o biw ella en di estieli o gwmlaen. Neu ddweud y wyddor tuag yn ôl yn Saesneg wrth gwrs. ZYXWVUTS RCPN MLKGH GFDCB. Drwy arall, pwy all enwi fwyaf o bobl o'r Beibl a dim ond 2 llythyren yn ei henw? Adda, Efa, Lot, Noa, Sem, Cam, Dan, Gad, Eli, Job, Ruth, yn gydblaen. Pos o almaneg y milodd o hwnna. A dyna oedd y Beibl i mi, llyfr diddorol i hwylo am atebion i dasgu fel na. Falle bydde mam yn dweud, croes yw ti a chroes yw denw. A dyna'r afon fach oedd yn rhedeg drwy'r cwm. Nini am y cyntaf i orffen y pennill. Croes yw ti a chroes yw denw, croes a ddyddi hyd y farw. O holl afon i'r byd yma, afon croes yw'r afon groesa. Mae'r rhain gweud, medde mam, mae Williams fan dy Celyn ganodd hwnna wrth o dros y mynydd o lan wrtyd, heibio ein tŷ ni ar ei ffordd i'r cymyn mawr yn Llangeitho. Ac fe fydde'n cynnal gwrgweddi hefyd yn Antylles, a ffregethu dan hen dderwen fawr tan rallt, 2 ffermdy yn yr ardal. Wedyn mi fydde'n yn ragwyddol yn dysgu'r ein cof at y sil yn y capel bach. Roedd mam, y degwr chymyn, roedd rhain yn cael ei hadrodd bob sgol sil, dar pwysleisiadau rhyfedda. A diw a lefarodd yr holl eiriau hyn gan ddywedid my fi o'r arglwyd y ddiw gan y blaen. Dysgu'r maes llafur at yr arholiad sirol ac ennill pentwr o stificates ac ambell wobr. Dysgu adnod a phenod gyfan weithiau dysiad. Dysgu pwnc at gymanfa ysgolion. Dysgu darneu hadrodd yn ysteddfodau oedd yn britho'r ardaloedd bryd hynny. Mam fydden yn dysgu ni adrodd ac un gampus oedd hi ar y gwaith yn cael ni ddeall a gweld a theimlo darn a'i ddweud heb ddim o'r stunts ysteddfodol yn y ffasiwn ar y pryd. Ro'n ni'n ennill yn lled gyson ar adrodd a hefyd ar ganu. Nad fydden dysgu ni ganu, a weles i neb wedi feddiannu'n llwyrach ar nwyd a niffodd am ganu a dysgu eraill i wneud. Cymeriad gwahanol iawn i mam, un gwyllt crac yn tanno fel matchen, un diamnynedd hollol os na chai ganu ysgaf nwydfus biwiog, roedd ei glisten berffeth a'i redd y gerddorol yn sicr. Rhaid taro nodyn ar ei ganol, medde fe, nid rhyw lusgo at i odre. Roedd y wynfe leia mas o diwn yn dan ar ei grone. Fe oedd codwr canu yn y capel bach, di-organ, taroi bitchwork ar gefn y sedd, ei rhoi wrth ei glist, a thraws gywirio fel yr awel yn ôl y gofyn. Yna canu ei holl galon a'i gorff, mewn llais tenor melodaeth. Ysgol gan bob nos sil, yn ten dysgu ni ddarllen solffa, cyn darllen dim arall bron. Rhywbeth rhwng 2 emyn oedd y darllen a'r weddi a'r brigedd iddo fe. Ble yn y byd y cath yn had i ddawn gerddorol wn i ddim, a beth allai fod wedi digwydd iddo pecawsau fe hyfforddiant. Roedd e'n dipyn o thrylith yn ei lain. Dim ond un aelod y deulu'n had rwy'n i gofio, hanner brawd iddo, newydd Dafydd o Langymarch, porthmon ar raddfa fawr ac un purle wrchus. Mae Dr Richard Phillips yn sôn amdano ar ddechrau lyfr ar gefn fy ngheffil. Fe fydde'n had ar rhai omrodir ar dro yn arfer cerdded defau draw iddo o Tregaron dros fwlch ramantus Abergwesin i ffeiriau yn biwla, bilth a brecon. Rhywys i'r iod mor enwau Cymraeg ar y 2 le ola gyda nhw. Fe fydden ni wrth yn bodd yn cael mynd i aros am dro ar ffarm newydd Dafydd, Poetyn Llangymarch.
Roedd e'n berson hoffus rhadlon iawn ac yn un byd am bryfocio yn ei coes. Ar yr aelwyd gartref y fydde'n had yn dysgu ni gannu ar ein pennau'n hunain ar gyfer cystadlu mewn steddfodau. Darnau o sŵn y Jubilee, pethau fel gawn i gwrdd tu draw i'r afon, tyn am y lan, dewch adref yn had, can yn perthyn i'r mudiad dirwestol. Ac mae stori am hon o chwaer hynna oedd yn gallu canu'n dda mewn steddfod yn Llangeitho, yn nerfyn ar i'r tad o adre o'r dafar. Y tân wedi diffodd yr aelwyd yn oer, a mamu a'i llygaid yn llu, yn ar apel galon rwygol yn y cydgan, fy nhad, fy nhad, fy nhad, dewch adre, fy nhad. A rhyw ddyn oedd wedi cael un bach dros ben yn y cefn yn ffili dal ac yn gweiddi mas, os na ddawe adre nawr mae'r diawl ynddo fe. Wel, ni dim ond canu unigol, ond pedwarawd hefyd ar yr aelwyd. O rai hun a fi, a hwnnw bron a bod yn ddigiro. Y bwth dyn ar y bryn, tiwydd os bethau fy nghalon, bedd y dyn tylawd, dyna'r math o ddarnau. Ellai weld Dr Hopkyn Ifans nawr yn un o steddfodau blynyddol Sbwtistwydd yn rhoi bensil lawr ac yn edrych ag wen ar ei wyneb ar yn pedwarawd ni yn canu bedd y dyn tylawd, a hynny rhwng 3 a 4 o'r gloch y bore. Fe da ni 8 hefyd o'r teulu ar un cyfnod, a rhwng bod y lleisiau ni nasio naturiol a bod yn had yn ynys gyblin i fore prynhawn a hwyr, nid ar whare bach a gallu'r curo'r 8 chwaith. Cyn dyddiau'r ffermio mecanyddol heddi sydd wedi gwneud pobl mor annibynnol ar ei gilydd, roedd pob ffermwr yn helpu'r naill y llall, yn arbennig ar adegau fel nodi, dipio, cneifio defed, gan hi agwair a llafur a mawn, lladd moch a fflifio gwyddau. Felly glwed nawr sŵn cyfarth y cwn a brefiadau'r defed a lleisiau'r dynion yn gweddi hwy hardd wrno'r cneifio a chofio blas bendigedig y pwdin reis gyda'i resns a'i gyrens wedi bod yn y ffwrn weld dros nos. Cael te mas ar y cae yn arogl y gwair ffres oedd peth mawr y cynnu a gwair a reid yn y gambo wag nôl o'r ydlan. Edden ni'n cario tarten boeth mewn basged lan i'r mynydd adeg lladd mawn ac ystedd yn wrth y pwll i fwyta ac yna i wylio'r dynion yn lladd y mawn, neu troi i sychu, neu gwneud yn das. Roedd yn gas gen i ddwrnod lladd mochyn, fydd yn rhedeg ymhell a mysedd yn ynghlistio, rhaid clywed sŵn to'r calonnus, ond rhaid cyfaddau mod i'n dwlu ar ysbarif ar cig man, fel ar y giblets ar ôl y drychineb o ladd gwyddau at y nadolig. Ar wahân i achlasuron arbennig fel hyn, anaml y bydden ni heb rhyw gymydog yn galw ar ôl gorffen gwaith y dydd. Doedd dim difrwch parod i'w cadw yn y tŷ fel heddi, na cheir i fynd â nhw o'i cartrefi i'r dre, felly galw yn hau i gilydd fydde arfer y dynion, ac wedi diesbyddu'r tywydd, testyn pwysig i ffermwyr, a sôn am y gwaith, bydde'r siarad wedyn yn troi at yr ardal, at hanes teuluoedd a phobl, sôn am gymeriadau diddorol a roedd digon o'r hynny yn Blaencaron, ei dywediadau a'i ffraethebion a'i hynodrwydd. Roedd yn y cwm dri chymeriad arbennig oedd yn sefyll allan, destyn balchder ac edmygedd i ni. Isgarn, bardd gwlad yn byw ar ei benni hunan lan ar ochrau'r garn gron. Fe ddwedodd wrth ei rwdro fod cerdd dafod John Morris Jones yn darllen fel nofel. Fe gyhoeddwyd cyfrol fach o'i waith yn y mesurau caeth ar hydd dan y teitl caniadau Isgarn ar ôl i farw, gyda'r hagair gan T.H. Parry Williams ac S.M. Powell. Gan wedi fforddau adre'n pasio heibion tŷ ni fe fydde'n galw bob amser ac yn aros tan oriau man y bore i drafod llenyddiaeth bob nail a hanes yr ardal. Yr ail un oedd y diwynydd praff Lewis Ifans, Cangraig, wedi darllen rhai o weithiau Carl Barth cyn i ambell brygyn y brygethwr clywed i enwau. Boneddwr naturiol yn siarad yn iaith goeth y gwerinwr diwylliedig. A'r trydydd yn arreithiwr ac adroddwr a storiwr dawnus David Jones Glanrafon, aml i wobrau mewn steddfod a'i lefaru yn bleser i'w glywed. Weithiau fe fydde nifer o fechgyn ifanc cyfro yn galw gyda'i gilydd, ac wedyn fe a'n chwarae rings neu ddrafft neu gardi am oriau, cbaned o de a llawen chwedl cyn troi tua thre. Ardal gymdogol, glos, lawen i chymdeithas fel na, dyna'r Blaencaron sydd yn ynghof i. Y capel oedd canolfan yn cymdeithas ni tu fas i'r cartre ar aelwyd. Yno bydden ni'n mynd yn gyson a chwbl ddi-gwestiwn, 2 gwaith y sul a 2 waith yr wythnos. Y ddyliau ni ddim am byd o mynd, ac wrth gwrs, doedd dim croesi'r rhieni yn ein hanes ni.
Dyna'n cymdeithas ni, ac fe gyson ni'n harfer i wneud ein rhan ynddi i'w chadw hi'n fyw a difyr. Fe fydden ni'n cael blas ar weld ambell bregethwr rhai o gewri'r cyfnod, y rhai fydden actio'n fyw a gwyneb a llais ag ystym, a'r rhan o'n chwarae ni fydde fel lychu ambell un ohonyn nhw. Un gystadleuaeth gyson rwy'n gofio wrth chwarae Steddfod, fydde cydio mewn llyfrau mne, esgus sgrifennu arno a bys a dweud mor debyg ag yn bosib i William Jones Treforys, beware of imitation. Roedd yr ysgol bob dydd yn agos i ni ac fe es iddi yn 2 oed gyda rhai hun. Ysgol fach un a thrawes, gwraig weddw o Aberder yn siarad dim ond Saesneg yn yr ysgol mewn ardal gwbl uniaeth Gymraeg. Fe siaradau Gymraeg a ni ar ddydd Sul. Ychydig iawn wy'n gofio am yr ysgol, roedd hi mor llwyr tu fas i fywyd yr ardal. Un peth sydd wedi aros yw ymweliad blynyddol Inspector Thomas o Aberystwyth, David Thomas OBE wedyn. A phob amser wedi edrych ar y llyfrau fe fydde'n gofyn i ni ganu. Nawr, roedd gan Mrs Edwards drian fawr o glem ar ganu, a doedd na ddim piano i helpu. 2 gan wy'n i gofio o'r ysgol. The minstrel boy to the war is gone, at is the last rose of summer. Rhyfedd o cofnadwy oedd y canu, credwch fi. Yna, fe fyddwn ni'n cael dod mas i ganu ar ymhen yn hunan a chael cunog gan ysbector. Ond chwarae teg i'r ysgol Wistres, roedd hi'n gallu dysgu rhifo a darllen ac ysgrifennu yn Saesneg, ac fe wnaeth hynny'n ddigon da i fi fedru paso'r scholarship i fynd i County School Tregaron Tapun. A rwy'n deall ma ddi oedd y cyntaf o'r ysgol i wneud y fath orchest. Felly gofio'n fyw iawn fynd tua'r county y diwrnod cyntaf. A gofidio'n halon wrth feddwl siwt yn y byd mawr o'n i'n mynd i siarad Saesneg, mae dyna'n unig y glwswn ni yn yr ysgol fach o 2 hyd 11 oed. Ond clywed fydden ni siarad. Rhyw yes a no a please go out o Saesneg oedd gen ni ar ôl yr 8 mlynedd. Yr unig ffordd o fynd i Tregaron oedd cerdded y 2 milltir nôl a blaen bob dydd. Wel, rhedeg lawr yn y bore gyda ddipyn o oriweired a cherdded nôl ddiwedd y prynhawn. A chan oedd gen i ddim cwmni, fe ddewisis ffordd i ddifry'r daith. Dysgu darnau o farddoniaeth ar ynghof, a mesur faint o ddarn fydde mynd â fi wedyn o ludiart i ludiart. Barddoniaeth Saesneg oedd yn hoffter i'r pryd hynny. Fe ddysgus beth wmredd o waith Keats a Shelley, Coleridge a Wordsworth o'r Golden Treasury, a maen nhw'n aros ar ynghof i o hyd. Pan fydda i'n gweld yr ysgolion cyfun enfawr heddi, a llai'n llai na meddwl am County School Tregaron. Dim ond rhyw 130 i gyd o'n ni, a phob athro'n gorfod dysgu sawl pwnc. Wrth gwrs, yn ôl safon aigol a iedig heddi, allse ysgol fel na ddim rhoi addysg dda. Y prif athro oedd Mr G.T. Lewis, MA, dosbarth cynta, Tripos, Mathemateg, Caergrawnt, un o'r teip gorau o ysgol fistri cynnar, disgyblwr tan gamp, ac athro mathemateg heb i ail. Miss John oedd yn dysgu Lladin a Ffrangeg, un ddechan fach yn siarad a cherdded yn fan ac yn fian, yn drefen a chydwybod i gyd. Ond yr athro a dywodd yr argraff ddyfna oedd ddigon ar bawb fyd â ni ofal oedd S.M. Powell, brodor o Reed Lewis, o'r un ras a charadog Ifans ac yn llinach Henry Richards. Nawr oedd Mr Powell o leia 100 mlynedd o flaen i oes fel athro. Yn y cyfnod cynnar na, ac mewn County School, roedd e'n cyfannu 3 ffwnc, Cymraeg, Saesneg a hanes, yn gwreiddio'r cyfan yn hanes a chwedlau a thraddodiadau'r fro. Doedd dim llawer na wyddau ni am Sarn Helen, y darn o ffordd Rufeinig Erllanio, am Abati Ystrad Fflir a Dafydd ap Gwilym, am Edward Richard ei ysgol glasurol enwog yn Ystrad Meirig a'i fesur Persain y 3 thrawiad. Un o'r penillion cyntaf ddysgson ni gyda Mr Powell oedd mae'n bwrwng hwmberwyn ar cysgod yn estyn, gwna henof y mwthyn yn derfyn dy daeth. Cai farach awl erfyn iachusol a chosyn a menyn o'r enwyn ar unwaith. Yna ieian brydydd hir o ledrod a'i englynion i lys i fo'r hael, draen ac ysgall, mall a'i medd, mi eraill lle bu mawredd. A hen rigwm fel Llanddew i brefi fraith, lle brefodd rych 9 gwaith, nes hollti craig a foelast. Yna'r traddodiadau am Ddewi Sant a llyfr yr ancr. Y tyri langeitho i'r cymyn mawr gan Daniel Roland, Twng Sion Cati a'i anturiaethau, ac wrth gwrs yr arwr ar ein sgwar, Henry Richard. Ac wedi'r clywed ar gweld, ni sgrifennu composition, ond troi'r stwff yn faled, neu'n olygfa ddramatig a'i hactio.
Pan fydda'r cynnyrch yn bir lipa, sylw arferol Mr Powell oedd, mae'n well i chi wneud yna na thorri ffenestri. Rhaid i fod e'n gweld mhell mlaen i'r dyddiau pan mae perygl yn bod mwy o ddinistrion ag y greu. Nid amwen oedd bod dramawyr fel Kitchener Davies a Matthew Williams wedi codi o'r ysgol fach na. A llenor a hanesydd fel Ambrose Bebb, a storiwr a nofelydd fel Tommy West Jones, ac ysgolhaig o faentioli Griffith John Williams. Mae gen i lun grŵp o ddisgyblion County School Tregaron oedd yng Ngholeg Aberystwyth yr un adeg ar ddiwedd yr rhyfel byd cyntaf wedi'r bechgyn ddod nôl. Mae 11 ar 20 ohonon ni yn y grŵp. Pan glywai bobl heddi'n treithi ar faint ysgolion, allai ddim llai na chofio am County School Tregaron a'i 130 o ddisgyblion. Mae un dyddiad arbennig o'r cyfnod hwn sydd wedi serio ar fy nghof i. Awst 4/1914. Ar y diwrnod tyngedfennol hwn, roedd steddfod fawr yn Tregaron, rhyw semi-national o beth, mewn marci ar gaig Talbot yn agos i dif e wyrth Morgan Evans. Eith y newid drwy'r lle bore fod rhai o'r corau'n ffili dod, y gorau mawr, fod rhyfel wedi torri mas, ond fe lwyddodd ambell un i gyrraedd a thriorci yn ei plith. Darn praw i'r corau mawr oedd e fe a ddaw, ac roedd i clywed nhw yn awyrgylch arbennig y diwrnod arbennig yma yn canu e fe a ddaw fe gryna'r byd fynyddoedd cuddiwch ni yn peri dychryn y braw i fi, a rhyw deimlad fod diwedd y byd ar ddod. Ond fe ddaeth yr hyfel na dipyn yn nes ato ni fel teulu pan gollodd un o'm rodir i fywyd ar long danfor ar Fawrth y cyntaf dydd Gwyl Dewi 1996. A gwaith o lawer na hynny pan ddaeth brawd arall o'r fyddin a'i nerfau nyfflon a'i fywyd wedi ei ddrysu. Fe heneiddiodd fy mam lawer yn ystod y dyddiau blin yna, a dyna'r tro cyntaf i fi sylweddoli y gall byw fod weithiau yn fwy creulon na marw. Mi fues i mor lwcus a chael mynd o Tregaron i Goleg Aberystwyth. Wni ddim faint o Aberth a olygodd hyn i'm rhieni prynu ceiniog heb y grantiau hael heddiw. Rwy'n ofni meddwl faint o ymdrech wnaethon nhw, na faint fi Aberth gweddill y teulu, rwy'n i lawer am gael y dyddiau yna nôl. Saesneg oedd fy newis bwnci ar gyfer gradd anrhydedd, ond chafodd y cwrs na'r darlithwyr ddim effaith arhosol arna i o gwbl. Stori wahanol iawn oedd i gyda'r Gymraeg o dan T. Gwyn Jones a T.H. Parry Williams. Dau gafodd y lanwa difesur arnau. Yn wir, dyna fan cychwyn fy niddordeb i yn fy iaith fy hunan. Drwy ryfedd wyrth fe ges i fynd nôl i wneud anrhydedd yn Gymraeg wedi graddio yn Saesneg a dyna newid cyfeiriad y mywyd i. Rwy wedi meddwl dreion beth pe bawn i wedi gadael y coleg gyda dim ond anrhydedd Saesneg. Mae'n athebyg i byddwn i wedi treulio foes yn dysgu Saesneg yng Nghymru neu yn Lloegr ac o bosib wedi aros yn llwyr y tu allan yr deffro cenedlaethol cyffroes yng Nghymru yn yr hanner canrif ddiwetha. Rown i wrth fodd yng nghalon yn y cwrs Cymraeg yn arbennig gydag ieitheg gymharol o dan pari bach, dyna'n termo anwyldeb ni amdano. Am T. Gwyn Jones, nid i ddarlithio yn gymaint â'i bersonoliaeth eithriadol a'i effeithiodd fwy arnau. Roedd i ferch lened yn un o'n criw ni, a thrwy hynny fe ges i gyfle mynych i fynd i'r cartre a chael cwmni'r bardd mawr hwn gyda'i deulu ar yr eilwyd. Ac i dro ar wyliau, pan weles i Gwyn Jones yn gallu bod fel crwt yn llawn afieth a direidi a thynnu cos, yn canu hen gerddi yn y tŷ a chwarae campau ar gau cyfagos. Ond llawn mor bwysig ar cyrsio oedd bywyd cymdeithasol y coleg. Rown i yn o'r gyfnod diddorol dros ben o sawl safbwynt. Pan ddaeth y llifeiriant bechgyn yn ôl o'r rhyfel a phawb yn ferw o hwyl yn y gymdeithas gymysg wedi'i profiadau erchyll. Yn ei blith fe ddaeth i Dwal Jones yno, a chasglu criw o adar o'i gwmpas. A thoc roedd y coleg yn datseinio gan Swat, a Ianto Jeremiah, Whiskers Johnny Morgan ac un dyn bach ar ôl. A'r gymdeithas geltedd fi'n ddigon llipad drwy gyfnod yr rhyfel yn cael ei haeleni a'i chwerthu'n yn eco drwy'r lle gan dynnu llioedd i mewn yn Saeson a Chymru i gael rhan o'r hwyl yn y cerddi a'r dramau a'r parodiau. A rown i yng nghanol y miri i gyd dros ymhen a gwrth y modd. Fe griodd i dwal gyfnod newydd yn y coleg ac yng Nghymru gyfan a chychwyn traddodiad o ddifrwch gymdeithasol sydd wedi para mewn bri nes ildio tipyn o'r maes felly i'r canu pop heddi. Ac fe ddaeth Dr Lloyd Williams o Fangor i Goleg Aberystwyth gyda'i ganu gwerin a'i operau, a dyma gyfle i adeiladu ar sail a osodwyd gartre gan had pan gath ei afel ar geinion y canorion yn Llambed, a dysgu'r pedwarawd i ganu darnau tra gwahanol i'r rai sentimental y cyfnod.
Caneuon fel Blodau'r Grig, Blodau'r Gorllewin, caniad Pibai Morfydd ar hen Erddygan. Mae'r canu gwerin a cherddidwal wedi bod yn ddiddordeb byw parhaol i fi o ddiarddyddiau coleg Aberystwyth. Yno hefyd fe ddaeth Dr Walford Davies a'i gerddoriaeth glasurol ar wythnosau o gyngherddau mawr pan agorwyd bydoedd newydd sbon i fi. Clywed cerddorfa Symffoni Llundain am y tro cyntaf, yn cyflwyno rhai o gampweithiau Beethoven, Brahms, Schubert, Dvorak, Grieg, Elgar, Vaughan Williams. Clywed hefyd rhai o brif ddadgeiniad ac offernwyr mawr y byd. A ti'n i gyd roedd rhyw ysbryd newydd yn cynniwer drwy'r coleg bryd hynny. Ysbryd deffroad cenedlaethol, wedi enyn gan yr hyfel imperialaidd oedd yn honni bod o blaid cenhedloedd bychen. Ac fe gath o'r ysbryd yna i fynegiant mwyaf arbennig yng nghylchgrawn y Gymdeithas Gymraeg y Wawr. Os am ddiffyn cenhedloedd bach, beth am ormes Ffrainc ar Lydaw, meddai Ambrose Bebb. A beth am driniaethiaeth Lloegr o Iwerddon yn ei hymdrech hi am ryddid, meddai DJ Williams oedd erbyn hyn yn Rhydychen. Ac fe honnir mae ysgrif DJ yn y Wawr o dan y teitl y tri hyn, barodd i awdurdodau'r coleg ofni bod sylfaenir ymerodraeth fawr Brydeinig mewn perygl bywyd. Dyma alw pwyllgor y cylchgrawn ger i bron a deddfu bod y Wawr i fachlid. Ro'n i'n un o'r pwyllgor, ac ar ôl y ddedfryd feith am ei dynnu yn llun mewn gwisgoedd di galarus, ac yn ein plith ni roedd pari bach bendith arno wedi dod gyda'i fyfyrwyr i ddadlu dros hawl y Wawr i gael parahau dorri ar feibion dynion. Mae'n gwbl amhosib cyfleu holl hwyl ac ysbrydiaeth a chyffroadau bywyd coleg Aberystwyth yn y cyfnod hwn, a gwefr y gymdeithas gymysg lawen a'r deffro ar derfyn yr rhyfel byd cyntaf. Braf oedd cael bod yn fyw ac yn ifanc yn y gymdeithas honno. Tipyn o sioc redwch fi oedd mynd o le fel yna i ysgol ramadeg merched Caerfyrddin, i ddysgu Cymraeg a tipyn o Saesneg o dan brif athrawes heb ddim rhythyn o gydymdeimlad ar Gymraeg. Blwyddyn yn unig bys i yno, a phan ddath ysbysiad am ddarlithydd Cymraeg yng Ngholeg y Fforddi y Bari, fel olynydd i Miss Elen Evans a benodwyd yn brif athro coleg, dyma gynnig a'i chael. Ac yno, mewn coleg preswyl oedd yn ddigon bach i fod yn deulu, y bues i am gyfnod hapus prysur o dieth o 15 mlynedd, yn dysgu Cymraeg i ferched o forganwg a mynwy. Ac fe allai dystio'n grwyw, mae dyna'r gwaith a roddodd fwyaf o fwynhad a gwir fodlonrwydd i mi yn fy mywyd i gyd. Yn y flwyddyn 1923 dechreuais i ar yngwaith fel darlithydd Cymraeg yng Ngholeg y Fforddi y Bari. Coleg preswyl, i ferched yn unig, i forganwg a mynwy yn unig, cwrs 2 flynedd yn unig, 150 fyfyrwyr yn unig. Pan welai'r colegau enfawr mae heddi, rwy'n cofio am y gymdeithas fach glos, ar ben Bryn y Bari yng Ngolwg y Môr. A phan feddyliau am y pen rhyddid di-lywodraeth hollol yn y colegau enfawr hyn, allai'n llain a meddwl am y newid sydd wedi digwydd oddi ar y dyddiau pan oedd Elen Evans, prif athrawes coleg y Bari, yn cadw'r ffrwyn yn dyn ar wari theulu bach, rhag un amser i'w traed lithro. Wrth gwrs fe fydda'r merched yn gwyngo yn erbyn y caethiwed ac yn erbyn syniadau a chynghorio'n rhyfedd Miss Evans, ar fater cadw rhag profedigaethau ac yn arbennig rhag yr haint a gerddau liw nos ar ffyrdd bechgyn colegau Caerdydd. Boed hynny fel y bo, personoliaeth eithriadol rymus oedd Elen Evans, cynnyrch Cwm Rhondda a gwreiddiau theulu hi nôl yng Ngheredigion. Cymraes, helog, ddigyfaddawd ac anferniadol, yr oll yn gysegredig lle roedd Cymru'n y cwestiwn. Y peth mawr o wnaeth hi fel darlithydd Cymraeg oedd mynnu cael lle anrydeddus, dilysrwydd cyfartal i'r Gymraeg ym mywyd y coleg, a mynnu hefyd fod pob copa walltog o fyfyriwr o fynwy a morganwg na fydde'n cymryd Cymraeg at yr arholiad yn cael cwrs yn yr iaith ar cefndir Cymraeg. Fe fynnodd hynny yn nannedd y Saeson oedd mewn awdurdod yn y coleg pan ddaeth hi yno yn syth o Goleg Aberystwyth. Peth arall, roedd hi'n ffigwr amlwg y mywyd Cymru yn flaenllaw a gweithgar ar rai o'i phrif gynghorau, a pheth pwysig oedd hynny mewn pennaeth coleg addysg. Roedd sel amlwg Miss Evans dros y Gymraeg yn fantes o awr i unne, fel darlithydd yn y pwnc. Fe ges i ryddid a phob cefnogaeth i wneud fel a fynnwn i gyda'n waith yn y coleg a thi allan iddo,
Yn wir fe gaiodd I llyged roion a rai pethau nad oedd gen I ddim hawl I gwneud nhw o gwbl. Dyna oedd y weinyddiaeth addysg yr oedd y coleg bryd hynny ac fe gawson ni ryddid I lunio cyrsiau ni ein hunain mewn Cymraeg a Saesneg. Cyrsiau o deip cwbl newydd radeb honno, ar sail gweithgareddau llafar, yn ddrama, barddoniaeth a chwedlau gyda'n arholwyr ein hunain. Ifor Williams, W.J. Griffith, T.H. Parry Williams yn ei tro. A chan mae'n unigol neu mewn grwpiau y gweithiau'r merched yn benna, roedd digon o gyfle wrth ymarfer I ddod i'w nabod nhw'n dda. A'r berthynas agos bersonol yna a phobl ifanc sy'n aros gyda fi, I gweld nhw'n datblygu, yn bachu yn y pethau gyda sel ac asbri. Fi ges I gyfle ddiweddarach I weld amryw ohonyn nhw'n gweithio'n effeithiol iawn mewn ysgol a chymdeithas, a gweld rhai o'r goreion yn amlwg lwyddiannus mewn swyddi cyfrifol eraill. Fel cymeriad mewn rhyw ddrama neu gilydd byddai'n cofio am lawer o'n merched hyd heddi. Cofio Una Gray yn Tidol. Cofio Lorraine Thomas, Lorraine Davies nawr, fel Hedda Gabler. Cofio Nora Isaac fel y Christian yn haith y Pererin, gan y blaen. Bod bywyd cymdeithasol coleg preswyl, a'r teip o gwrs yn y Gymraeg fel y Saesneg yn llyncu cymaint o amser ag egni, roedd na gyfle I fod yn rhan o'r gymdeithas yn y Bari, drwy'r capeli a'r cymrodorion. Oedd yn llywyrchus iawn yr adeg honno, ac yng nghangen Urdd Gobaith Cymru a changen o Blaid Cymru yn ei thro. Mae gen I gof hapus iawn hefyd am gyrsiau chynadleddau ac ysgolion haf o dan nawdd undeb athrawon Cymraeg ac ychwynwyd y Morgannwg bryd hyn. A.Ec, rhagfleunydd IGAC heddi, a'r cylchgrawn yr athro sy'n dal I redeg o hyd. Fe heidder rhai o'r arloeswyr yn y maes hwn gael I henwi a'i dwi'n I gof y genhedlaeth hon. Dio Roberts Aberdâr, Tom Jones Trealaw, W.I. Jones Caerdydd, John Ellis Williams Pontypridd ac Evan John Jones Ferndale, heb anghofio Gwyn Daniel, y cenhadwr mawr dros IGAC. Ond oedd bywyd ddim yn waith I gyd. Bob geia yn y blynyddoedd hynny, mi fyddai goreion llwyfannau Llundain yn dod I Gaerdydd am wythnosau mewn bale, drama ac opera. A roedd hi'n ddigon gyfleus hefyd I daro I Llundain am bell nos Wener a nôl nos Sul wedi cael o leia 2 gwledd ar lwyfannau yno. Mae'r cyfeiriad at Llundain yn fatgoffau o'r 2 dro bu cor-adrodd Coleg y Bari ar wahoddiad Miss Marjorie Gullan, yr arloeswr ym myd cor-adrodd, yn cyflwyno'r rhaglenni o farddoniaeth Gymraeg ger bron cynulliadau o Saeson mewn verse-speaking festivals yn y Guildhall yn Llundain a chael croeso a derbyniad brwd dros ben. A chydig llaw fel mater o hanes, mae'n werth cofnodi mae'n Eisteddfod Genedlaethol Caerdydd yn 1938 y cynigwyd gwobr am y tro cyntaf I gorau adrodd. A dyma'r dydd y darostyngwyd y balch i'r llwch pan girwyd ein cor ni o'r Bari oedd yn hen ddwylo ar y gwaith gan gŵr newydd sbon o Tregaron dan y fforddiant y chwaer Nelly. Blwyddyn arbennig yn fy mhrofiad I oedd 1926. Dyna'r pryd y cynhaliwyd ysgol haf gynta'r Blaid Genedlaethol, fel y gelwyd I pryd hynny, yn hen senedddy o Englyn Dŵr Machynlleth. Mi es yno, a chwrdd ar rhai o arweinwyr y mudiad, Saunders Lewis, Lewis Valentine, D.J. Williams, Ambrose Bebb, Kate Roberts ac eraill. Pobl y ces I lawer iawn o'i cwmnïau cyfeillgarwch ar ôl hynny. Fe wnaeth 2 gyfarfod arbennig ynglyn â'r blaid o'r cyfnod hwn cyn yr rhyfel, argraff anileadwy arnau. Un y cwrdd protest ym Mhwll Heli yn erbyn yr ysgol fomio. Pan aeth llon bws ohonom lan o gylch Caerdydd, colli'r ffordd rhywle, a chyrraedd yn hwyr, a gweld Saunders Lewis ar y llwyfan yn gwneud pob ymdrech I annerch y dorf enfawr ar y maes, ond yn gwbl anhyglyw, gan fod y gwrth protestwyr wedi torri'r gwefrau ac yn aflonyddu ar y gwaith. Ar ein ffordd nôl, disgyn ar bentre bach Caer Sws yn oriau'r hwyr, bron llwgu eisiau bwyd, gan nad oedd cyfle na gawydd ym Mhwll Heli. Pob tŷ yn y pentre bron yn helpu ferwi dŵr a pharatoi tamed I ni, gyda'r fath croeso caredig, nes I ni benderfynu rhoi noson lawen iddyn nhw yn y man ar lle, a'r plismon a phawb yn uno yn yr hwyl. Wrth gwrs roedd y ceiliogod yn dechrau canu cyn I ni gyrraedd ein gwahanol gartrefi. Yr ail oedd y cyfarfod anghyffredin ym Mhafiliwn Mawr Caernarfon I groesawu'r tri a losgodd yr ysgol fomio allan o garchar. Roedd ysbryd diwygiad ar gerdded yn y cwrdd yma, ac fe gydiodd na I mor ddiollwng fel nad oedd dim amdani bellach ond tystio gyda prosor hys, deied a ddel,
Rhaid I mi mwy sefyll neu syrthio gyda hwy. Fe ffurfiwyd cangen o'r blaid yn y bari ac fe gesir pleser o dderbyn yn aelod, fyfriwr ifanc golygus oedd adre ar wyliau o'r coleg, neb llai na Gwynfor Evans. Ac at yr rhai enwys I eisoes rhaid ychwanegu enw Gwynfor a J. Jones, J.E. annwyl ymroddedig, fel dau ynghyfeillion gorau oll. Amser hapus iawn oedd cyfnod y bari ac mae cydweithwyr oedd ar staff y coleg yn para'n gyfeillion mynwesol I fi o hyd. Mrs. S. O. Davies Merthyr, Mrs. Irene Davies Myrddin Davies Caerdydd, Mrs. Elinor Evans Aberystwyth, Miss Olive Powell a ddaeth yn brif athrawes ar farwolaeth Miss Ellen Evans. Ond dyw coleg preswyl ddim yn lle I dreulio oes ynddo, ac ar ôl 15 mlynedd fe ddaeth cyfle I fi ledu tipyn ar yn y denydd pan ges i'n henodi'n un o arolygwyr ysgolion Cymru yn 1938. A chyda thipyn o hireth a phryder dyma adael y coleg. Gadael gwaith sefydlog lle rown ni'n ymwneud yn unig ar bwnc y dylwn I fod yn weddol hyderus ynddo, a mynd mas I ysgolion I edrych ar bob agwedd o'r gwaith mewn ysgolion cynradd beth bynnag, a dechrau crwydro Cymru. A chrwydro cyson fi'n hanes I o hynny mlaen, o ysgol I ysgol, o ardal I ardal, o sir I sir, a byw am gyfnodau yng Nghaerdydd, Casnewydd, y Bala, Machynlleth, Abergwaun, Treorci a Phontarddulys. A sôn am grwydro, beth am daith fel hon yng Nghea 1939 yn y blackout, a fi'n lled anghyfarwydd a Chymru bryd hynny. Taith o Gaerdydd I ymweld â nifer o ddosbarthiadau tiwtorial. Nos Lun I Allwalus i'r Gerfyrddin, nos Fawrth Dinmael ar ffiniau Sir Ddimbych, nos Fercher I Amlwch ym Mhen Raw Môn, nos Iau lawr bob cam I fynachlog ddi yn Sir Benfro ac wedi llwyddo'n wirthiol I ddod o hyd i'r lle cael nad oedd y dosbarth ddim yn cwrdd y wythnos honno. Pawb adre yn plifio gwyddead yn Nadolig, dosbarth Waldo. Hwnnw wedi anfon telegram I Gaerdydd yn cyhoeddi'r ffaith, ond ro'n ni ar dramp cyn iddo gyrraedd. Nos Wener I Langwyrfan yn fy sir fy hun, yn lled agos i'n nghartre, ac os I chi yn y faned na'r tro cyntaf I golli'n ffordd ar y daith fawr hon. Mae gwaith HMI yn enbyd o amrywiol, ymweld ag ysgolion o bob math, paratoi adroddiadau, gwneud arolwg gyda chydweithwyr eraill ar ysgolion cilch arbennig neu ar bwnc arbennig, trefnu cyrsiau, lleol, ranbarthol a chenedlaethol, pwyllgwra, panela, llunio memoranda, cynadledda, ceisio gweld y gyfundrefn addysg ym mhob gwedd arni, y gweinyddu ar gwaith mewn ysgolion, a cholegau addysg bryd hynny. Rhaid cofio o hyd mae un o dîm oeddwn ni, a chydnabod cyfarwyddyd a chyngor a chyfaill garwch a chwmniaeth ddiddan rhai o'n hydweithwyr ar hyd y daith, fe fydde'n rhy beryglis I mi ddechrau I henwi. Yn y marn I roedd yna gymryd o wahanol weddau ar y gwaith, ar maes mor eang, fel mae amhosib o gael eich ôl yn ddwfwn yn unman. Yn Sir Feirionnydd y cysir cyfle gorau, a hynny am bod cyfyngu ar deithio yn adeg y rhyfel, ac am bod cynifer o'r ysgolion yn rhai bach. Roedd dyddiau cynnar mywyd I newynyddiaeth yn rhai diflas a phoenus I mi, ac mi ddyfares droion lawer mod I wedi gadael y gwaith cydnaws yn y bari. Gan mae fy mhenna ddiddordeb I oedd addysg Gymraeg a Chymraeg, a chan I mi ddod yn rhannol gyfrifol am y Gymraeg mewn ysgolion cynradd ac uwchradd, roedd gweld cyflwr triennus yr iaith a'r cefndir Cymraeg mewn cynifer o fannau yn boen calon I mi, ac yn gwneud I fi deimlo'n ddiamadferth yn wyneb maint y broblem. Ac roedd dig yn anwybodaeth llawer o athrawon am Gymru ac am lyfrau a defnyddiau eraill ynglŷn â hi yn adlewyrchu'n ddifrifol ar ei cwrs addysg. Pa obaith oedd i'r Gymraeg dan y fath amodau. Ond rhaid cofio bod na nifer hefyd o athrawon selog diwylliedig ymroddgar yn llwyddo'n rhyfeddol gyda'r iaith yn ei dosbarth yn wyneb pob anhawster. Y drwg wedyn oedd diffyg parhad, diffyg twf cyson, troen yr unfan, diffyg berthynas rhwng y Gymraeg fel pwnc a gweddill gwaith yr ysgol, a diffyg cysylltiad hwnnw a bro a gwlad, mewn gair, diffyg gwreiddio. Fewn fod pethau wedi gwella llawer erbyn hyn mewn rhai mannau a bod Morgannw gyda'i pholisi goleuedig a'i threfnyddion iaith yn dal I arloesi y maes dysgu Cymraeg fel ail iaith ac mewn paratoi cyfarpar ar gyfer hynny. Roedd yna hefyd le cynnau gobaith I godi'r galon. Pan o'n i'n y bari, ro'n I wedi cael cyfle I fynd am myfyrwyr I weld llwyddiant mawr ambell arbrawf yn yr Rhondda dan y cyfarwyddwr addysg mawr R. Williams.
Plant bach ysgol fa band y pentre enghraifft, a mwy na 3 chwarter heb fedru Cymraeg yn rhugl ddwyieithog ar ôl blwyddyn y ddefnyddio'r Gymraeg bob dydd o ddefnyddio'r Gymraeg sylwch. Ac ei dalwr o'r enw Joy Papanini, 6 oed, pan ofynes iddo a oedd ei fam yn siarad neu'n deall Cymraeg, ac a oedd e'n siarad i fi'n gartre, yn sythu gefen a dweud gydag angerdd pan mae mam yn gweud nag yw I ddim yn neall I rwy'n gweud dysgwch eto. Roedd y Joy hwn yn mynd I Montepridd bob sadwrn I ddosbarth mewn Eidaleg ac yn 6 oed roedd e'n rhugl mewn 2 iaith. Fe weles ar y braw Cilfynydd yn y prifathro John Phillips, defnyddio'r Gymraeg a'r Saesneg fel cyfrwng bob yn ail fore a phrynhawn a'r plant yn hollol ddwyieithog. Roedd y peth yn gwbl bosib, yn llwyddo, ond fi dim parhad nac ehangu ar yr arbrofion a dyna'r stori drist o hyd ac eithrion yr ysgol fwyaf nodedig y bus I yn ddieriwyd, St Nicholas ym Mro Morgannwg, a rhaid aros ychydig gyda hon. Ysgol eglwys, 3 athro, mewn ardal wedi colli'r Gymraeg ers rhyw 100 mlynedd. Y plant heb gyfle I glywed gair y tu fas i'r ysgol, a rhyfeddod o brifathro Mr Jenkins, cardi bendith arno, yn cael y plant yn gwbl ddwyieithog. Nid drwy ddysgu Cymraeg fel ail iaith, roedd e'n rhegi a fflamio di llefel ni, ond I gweu hi miwn yn holl gyfoeth I geirfa ym mhob gwers bob dydd. Llenwi cof y plant a stor o enghreifftiau o lenyddiaeth y fro a'i gwreiddion ddwfwn yn rhaddodiadau cyfeithog I bro a'i gwlad. Fe fydden ni yn y bari'n defnyddio hon fel ysgol Gymraeg ar gyfer ymarfer dysgu. Y fun o'r Isaac mam i'n cyfnod. Yr unig ysgol Gymraeg yn y cylch bryd hynny flynyddoedd cyn bod sôn am ysgolion Cymraeg diweddar. Pam na fyddai Mr Jenkins wedi cael ei fachu I ddangos I ysgolion eraill sut yr oedd yn llwyddo, nid yn unig gyda'r Gymraeg, ond hefyd I gyrraedd safon mor uchel o addysg yn gyffredinol. Pam na fyddai mwy o athrawon wedi cael ei gyrru o'n Forgannwg I weld y gwaith, a pham na chafodd y prifathro fwy o gydnabyddiaeth am ei orchest. Os heiddodd rhywun erioed radd yn rydeddus Prifysgol Cymru, Mr Jenkins yn Nicholas oedd hwnnw. Yn ddiweddarach y gaeth I gyfle I weld rhai o'r arbrofion Sir Fflint mewn ysgolion cynradd ac uwchradd o dan symbyliad y cyfarwyddwr addysg am wnaeth fwyaf oll dros y Gymraeg, y Dr Hayden Williams. Fe fyddai gwahanol wedd ar yr iaith pe bai'r rhagor o'i debyg yn y tir. A mae hynny'n arwain I naturiol at yr ysgolion Cymraeg arbennig. O'r gyntaf 19 Gobaith Cymru yn Aberystwyth, cyfuniad o un o weledigaethau mawr Sir Ifan a Bowen Edwards a dawn fawr Nora Isaac fel athrawes. Fi ges gyfle I weld hon a'i 7 disgybl yn un o stafelloedd aelwyd yr urdd. Drwy ei thwf yn Lluest, hyd at ei chymryd drosodd gan Bwyllgor Addysg Ceredigion. Ac fe welais hefyd bob ysgol Gymraeg arall yng Nghymru, cynradd ag uwchradd, a chael rhan mewn sefydlu rhai yn y Rhondda Fawr a Rhondda Fach a Fontarddulys. Ar wahân I Sir Fflint, drwy ymdrech ddigyn ac aberth rhieni ag arweinwyr crefyddol a charedigion y Gymraeg y sicrhawyd yr ysgolion hyn, a mawr iawn yw dyled Cymru iddyn nhw ac I gymdeithas rhieni ysgolion Cymraeg. Wedi mi ymddeol y BSc yn ysgol uwchradd gwbl nodedig Rhyd Felen ger Pontypridd sy'n bellach mewn adeilad teilwng. Ches I ddim cyfle I weld ysglyfera, ond yr un fydd ei hanes ithau yn y man. A llonder ysbryd yw gweld Ceredigion a Cherfyrddin yn symud yn raddol i'r un cyfeiriad dyddiau hyn. Yr ysgolion diweddar hyn ynghyd â'r rhai traddodiadol yng nghefn gwlad yw'r gobaith pennaf am ddyfodol yr iaith a'r diwylliant yng Nghymru. Ar wahân i'r rhain fy hoffter pennaf fi oedd yr ysgolion bach gwledig. Rhai Sir Forgannwg yn arbennig, gan I fi gael gwell cyfle i'w gweld oherwydd y cyfyngu a'r grwydro adeg yr rhyfel diwetha. Rwy'n teimlo'n boenus wrth feddwl am ysgol fach Capel Celyn a'i thyngiad hi ar fro. Fedrai byth fynd heibio i'r lle eto a gweld dim ond dŵr lle byd dynion. Yn cofio'n Steddfod Genedlaethol yr Urdd yng Nghorwen, gwr adrodd yr ysgol hon yn ennill y wobr gynta, a Meic Parry fel arweinydd yn dweud wedi'r dyfarniad, wyddech chi bobl medde, fod ysgol Capel Celyn I gyd yn y côr bach yma, o naw, a gwir hynny. Ydych chi'n meddwl, medde Meic, y dylid cael ysgolion bach fel yna, a dyma fi yn fy mwrwdfrydedd mawr yn gwyddi mas na ddylid ar ymhen yn hunan a theimlo wedyn y garwn i'r ddeiar fy llyncu gan I bob llygad roi atau. Rwy wedi sôn o'r blaen am yr Arthur na,
7 oed o lawr y betws, Glan Rafon, yn arllwys allan i stŵr chwedle am y brenin Arthur a Charadog, yn biwr cyfan mewn llais ag ystym a chreu deialog yn raffe. Mi'n cofio mynd i ysgol fach croesor, a'i gwaith arlunio diddorol o dan Ifo Owen, a galw'n hi Bob Owen pan oedd i wraig Adrian yn trio gwneud spring cleaning. Pŵr dab. Mi'n cofio ysgol fach islawr dre, sydd wedi cael ystro, a gweld bachgen wedi ei gyfareddu gan y tabl 11. Roedd athrawes wedi gofyn i'r plant yn ei llun ar ôl gwrando ar ddarn antlais, daeth 9 carafan i'r dred i llun, yn llawn anifeiliad bob lliw a llun. A'r bachgen ma wedi gwneud llun 1 carafan mawr, llond y ddalen, dda fe miws i'r rhif 9. A rhannu'r peth yn stafelloedd i ddal 44 kangaroos, 66 zebras, 77 elephants, 88 giraffes ac yn y blaen. Pob rhif o'r tabl 11, oedd wedi swyno fe ma'n amlwg. Ysgolion bach gwledig fel na'n deuluoedd cynnes, lle roedd hi'n bosib i mi ddod i nabod plant wrth i henwe, a'i gweld yn tyfu'n gymeriadau diddorol, gyda'r athrawon yn ei gwreiddio yn ei bro a rhoi blas iddyn nhw ar y pethau. Dyna'r unedau addysgol mwyaf naturiol i'm tibi, a rhai gwrau i blant bach, pan fo'r athrawon yn rhai da. Mi fyswn i'n anghyfrifol be bawn i'n rhaid syniad fod pob ysgol fach yn dda. Fe welys rhai gwael, a drian o'r plant bryd hynny. Mae cymaint yn dibynnu mewn ysgol fach, fel ysgol fwy, ar gael athrawon o ddawn ac ymroddiad. Ond y meirion y cesy'n argyhoeddi'n ddi-ysgog na ddylid cael ysgolion bach ar gyfrif niferoedd, beth bynnag, a rwy'n cael digon o gyfle i fod yn y frwydi roi plaid o hyd. Ond oedd bywyd ddim yn hyfrydwch di gymysgu ar olygwr yn Sir Feirionydd yr adeg honno. Adeg y bomio erchyll ar Lerpwl, a'r lluoedd plant o Birkenhead yn gorfod dianc allan i ddiogelwch y wlad. A minnau'n gyfrifol gyda'r eraill na'n ffindio lle iddyn nhw gael dipyn o addysg, heb i hynny darfyn o'r modol ar bolisi iaith ysgolion y sir. Mae'n anodd gen i gredu'r plant anffodus sy'n gael gwell croeso'n unman nag y meirion. Ac ar wasgar yn fan hyd ffermydd y fro, fi o'n nhw fawr o dron dysgu Cymraeg hefyd. Yn wir, fe glywes am 1 crwt o Birkenhead a gollodd i Saesneg bron yn llwyr cyn pen 2 flynedd yng Nghwmdir Mynach. Profiad newydd iawn i'r plant hyn, mae'n siŵr oedd dod gyda'i rhieni mabwysiedig i gapelu Cymraeg ar y sil. Dweud i hadnodau a theimloi bod yn rhan fyw o gymdeithas, sefydlog, dawel, sicr. Llwn i adrodd llawer hanesy'n ar wedd hon ar fy mhrofiad y meirion. Dyna chi blant o Birkenhead wedi dod allan i blas tan bwlch gyrmaen twrog, a chael stafell wag yn yr ysgol leol ar gyfer dipyn o addysg. Yn ar ail fomio ar Lerpwl, a thwr o rai o'r fanno yn dod allan, i'r un llety ac i'r un ysgol. Ond erbyn hynny roedd y Birkenheads wedi gwreiddio cymaint ar ôl blwyddyn yn y lle, nes ymladd y phlant Lerpwl ar iard yr ysgol a gwyddi, go home you bloody foreigners. Un hanesyn arall i ddangos beth eich i'n wneud gyda phlant, heb ddim defnyddio na chyfarpar pan fo amgylchiadau yn gorfodi. Nifer fach o blant Lerpwl wedi gorfod dianc ar frys endid, a dod i flaenau ffestinio gyda merch ifanc o athrawes. Roedd ganddyn nhw'n sgrap o ddim llyfr na ffensil na phapur. Wrth gwrs, gafwyd benthyg ychydig o'r ysgol leol a rhoi stafell ar wahân iddyn nhw. A dyna'r athrawes ifanc yn dangos y defnydd oedd ynddi. Fe aeth ar plant allan bob dydd i wneud arolwg o'r lle. I'r chwarel, gweld y gwaith, holi pobl, dysgu am bob proses ag offer, oriau gwaith, amodau, cyflogau ac yn y blaen. Fe aeth i'r swyddfeydd ac i'r siope ac i gartrefi, holi yno, gwneud nodiadau a sketches bach, casglu hen hanes y lle oedd wrth y trigolion, rhif o boblogaidd, newid yn y gymdeithas gyda threigl amser, sylwy'n fanwl ar ddaearddiaeth y fro a byd natur, gwneud nodiadau a lluniau, a chasglu'r cyfan ynghyd yn y diwedd wneud llyfr. Diddorol iawn ar y fro a roedd o ddwchus iddyn nhw yn niddi hangen. Beth tybed a ddath o'r llyfryn gwerthfawr hwnnw. Y marn yr athrawes dyna'r gwaith y cafodd i fwyaf o hwyl arno rioed, ac oedd y plant wrth i bodd. Nid cyfarpar na ffentwr o ddefnyddiau pwysicr hynny, ond athrawes oedd ychymyg a dyfais a dawn yn goresgu'n pob anhawster a chael ei gorfodi megis i roi addysg ragorol i'r plant. Ac mae hyn yn atgoffau am nifer o gyrsiau arbennig y bugen i'r Rhan yn ei trefnu dan nawdd y weinyddiaeth. A'r cyntaf un yng Ngwesti Llanwddyn, cwrsi athrawon o Faldwyn, tridiau i astudio'r fro. Diwrnod cyntaf mynd allan i weld popeth,
holi pawb a chasglu pob defnyddiau a gwybodaeth bosibl am y lle cyn ei foddi i roi dŵr i Birmingham. Yr ail ddydd, ailgreu'r lle fel yr oedd gynt, mewn darluniau, paentiadau, modelau, mapiau a siartiau a phob cyfrwng gweledol posib. Ac ar y trydydd diwrnod, rhestru o eirfa, sgrifennu, cofnodi, gwaith creadigol mewn stori, golygfeydd dramatig, baled a chan, llythyrau, dyddiaduron ac yn y blaen. Yna gosod y cyfan allan a chael ar ddangosfa dda, gyda phobl yr ardal yn cael ei gwaddu mewn. Fe gofiau'r cwrs hwn am reswm bersonol hefyd, a mae dyna'r unig dro i mi fel Methodist Calfinaidd gael fy ngofyn i ddarllen llith mewn eglwys. A dyna fel y bu. Gan mae eglwys y plwy oedd y lle addoliad ac osaf at y gwesti, fe cytunwyd ei bod i gyd yn mynd i'r eglwys ar y bore Sul, ond rhoi gwybod i'r ficer ac iddo gael gormod o sioc wrth weld haid ohonom yn cerdded mewn. Dyma fynten anfon nôl i ddweud y bydde'n falch yn croesawu ac yn gwahodd 2 ohonom i ddarllen llithiau ond dewis ein hunain. Ar Tom Owen, HMI, a minnau ysyrthiodd y goelbren, ac ddewuses i ran o'r benod ar yr esgyr yn sychion o Ezekiel. 9 o bobl leol oedd yn yr eglwys y bore hwnnw, a 5 a 20 ohonom ninne. Ac os cafodd y cynulliad bach sioc o'n gweld ni, fe ges unnau sioc fwy wrth weld mae cyd ddisgybl i mi o ysgol Tregaron oedd y ficer, bachgen o ardal ysbyty Ystwyth. Wrth fwrw trem yn ôl ar engwaith hyn y wynyddiaeth addysg, rwy'n sylweddoli ac yn gwerthfawrogi'r cyfle a ges i nabod Cymru, de a gogledd, gwlad a thre, Cymraeg a Saesnigedig, nabod pobl a chymdeithas amrywiol fel yn y Bala ar olidog aelwydydd yn sŵn englyn a thelyn a thant, yng nghwmni parti tair felyn ar rhai o ysgolfistri rhyfeddol y sir ar y pryd. Yma chynlledd gyda'r bobl ifanc yn aelwyd fach yr urdd yn dysgu dramau, cwmni'r trefnydd Margaret Parry a'i harddwch Bonheddig, a aelwyd y gweinidog a'i wraig a chyda llaw, fe sy'n lwcus mewn gweinidogion a'i gwragedd ar hyd y daith ac mewn gwragedd llety. Yn Sir Benfro nes i'n aros yw'r seiadau bob nos bron am 4 blynedd gyda DJ a Sian yn y Bristol Trader, a Waldo yn o'n amal. Clywed DJ yn adrodd hanesion a storiau a'i weld e'n creu a chyfansoddi. Clywed stori'r northyn mawr cyn i chyhoeddi ar y ffordd gyda Ge a Sian i bwll gwylod. Troi gyda boes y frenni yn hop y sir, mynd i'r swyddfa addysg at y cyfarwyddwr mwyaf difyr a diddan D.T. Jones, a chlywed i straeon am y diwygiad o drydy'r cei ac am ei ffordd ddawnus o drin i athrawon. Os mae Dr. Hayden Williams oedd y cyfarwyddwr gorau weles i, D.T. yn sicr oedd yr un mwyaf diddorol. Yr un sy'n aros fwy ar ynghof o gyfnod yr Rhondda yw'r pasiant rhyfeddol a gyflwynwyd gan nifer o ysgolion canol rhan uchar sir, uchar Cwm, ar achlysur dathlu gwyl Bryden. Sgript gan George Davies, athro Reorci, enw adnabyddus ym myd y ddrama, a'r ysgolion yn cydweithio i lwyfannu 2000 o flynyddoedd o hanes y Cwm mewn miwsig a maim, mewn dawnsiau a llefaru, a'r cyfan yn Gymraeg. Wythnos yn Reorci, ac wythnos yn parc ar neuadd Parc Handar o dan i sang bob nos, ac wythnos wedyn yn neuadd y gweithwyr yn Ffarndel. Anghofio i byth bythoedd mor pasiant hwn, fel beth llawn dychymyg yn lliwgar artistig ac yn fwy fydd fel darlun dwfwn treiddgar o fywyd y Cwm, yn enwedig ar adeg Tanchwa ac yn nyddiau'r dirwasgiad. Y cynni a'r tlodi, ond drwy'r cyfan, ysbryd anwrchfygol y colier yn torri allan yn jazz bands i godi'r galon ac yn ganu corawl gwefreiddiol. Ond y wefr fwyau i gyd yn y Cwm oedd cael bod yn help i godi 2 ysgol gynradd Gymraeg, un yn y Rhondda Fawr a llall yn y Rhondda Fach yn y flwyddyn 1950. Yr hwyl fwyaf ges i mond ar ddylais oedd gydag ysteddfod y capeli ar eglwysi a'r batrwm ysteddfod enwog Bryn Aman, gyda'r cydweithio brwd a cydgystadlu selog yn gymysg a thipyn go lew o gythrel y canu. Drwy'r cyfnod i gyd fe gofiau am ysbryd a hwyl y cyrsiau i athrawon, lle ceid nifer o rion Cymru yn cael ei goleuo a'i hysbrydoli gan rai o'n llenorion ansylheigion penna. Fe fydde'n anodd curo Saunders Lewis ac E.G. Bowen am roi sgytiad i bobl, am herio i hen syniadau a'i gorfodi i feddwl o'r newydd. Rhaid i mi gyfeirio hefyd at y cyrsiau difrau gyd, yr rhai i ddisgyblion y 6 dosbarth yn y Cilgwyn, Castell Newydd Emlyn, o dan awdd o'r cydbwyllgor addysg.
Yno gwelais i gynta rai sy'n wynebau ac enwau adnabyddus ers tro bellach. Rhan Davies o Ysgol Llanfyllin, Robin Jones o Ysgol yr Hill, Mary Middleton o Hengoed, ac Owen Arwel Hughes o Gaerdydd ac eraill. Mawr iawn oedd yr hwyl gyda'r bobl ifanc a fieithu sy'n ynghyrsie'r Cilgwyn. Yn 1958 ar ben 20 mlynedd yn adran Gymraeg y weinyddiaeth addysg y benderfynnes ymddeol, a hynny cyn bod rhaid oherwydd gofynion teuluol. Rwy'n gwbl glir fy meddwl, rown i'n gwbl glir fy meddwl, mae'n nôl i'r hen ardal ar awn i wedi gorffen gwaith swyddogol. Nôl blino treiglo pob tre, teg edrych, teg adre. Os cael fynd ddyca geiriau DJ Williams, nid aeth fy nghalon o'r ardal erioed. Do'n i ddim wedi gadael hi mewn gwirionedd. Mi fyddwn ni'n dod adre i'r ffarm bob gwyliau am ran helaeth o'r amser i roi help llaw, a chyfle i'm chwaer i fynd i ysgol ha neu gwrs am ychydig seibiant oddi wrth ei gwaith trwm. Ac ers 12 mlynedd bellach rwy'n nôl yn Tregaron yng nghanol ffrindiau a chydnabod a chymdogion caredig na allai neb ddymuno'i gwell. Mae mywyd i mor llawn ag erioed rhwng rhyw dryblydd o weithgareddau sy'n gallu hanner lladd rhywun a gwneud bywyd yn werth i fyw yr un pryd. Yn bennaf oll rwy'n agos i'm hen fro Blaencaron, ac yno byddai mynd ar Sul i'r capel bach sy'n dal heb organ, ac i'r tŷ capel i de gyda phwy bynnag sy'n cadw'r mis. Ac os yw'r nifer yn llawer llai na chynt, ac os yw'r ysgol wedi hen gau, mae yma bobl ifanc ffyddlon a chymdeithas fach gynnes. Yma mae fy ngwreiddiau, i'r frohon rwy'n perthyn. Yng ngeiriau Islwyn Ffawc Elis, yma rwy gartre. A dyna'r unig ffordd oedd wedi.